Ya, jadi yang tampak di layar ini pohon kedua ya yang akan ditebang. Total pohon ada dua. Ini pohon nangka. Wah, ini dilakukan secara hati-hati disebabkan di sebelah kiri sana ada kandang yang harus dihindari jatuhnya pohon. Ya, nampaknya harus diikat karena ditakutkan menimpa pohonnya, jatuh menimpa kandang yang ada di sebelah kiri. Oke, nonton terus bosku. Jangan lupa di like dan komen dan subrek. Turungi. Terlihat di layar sedang dilakukan pengangkutan manual. Oke, nonton terus bosku.
luar biasa ini anggota. Walaupun semuanya berpuasa, tetap kuat dan mempunyai tenaga. Semangat terus kawan. Terutama ini yang memakai tas dan topi. Tidak ada pikalanya karena tidak ada puasanya. Oke, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Saksikan terus.